Voaltri impresari si boni de tirarlo su el martel de un capocantier. Sa ghe vol? Toni, a che el pesa? Ma che le fa mia? Te si in figa, eh. Che no te te caghi adoso. Va ben, alora deso ghe do na scaldada col canel. Ocio, eh. Vien mia! Aziz, ma tirito! Cosa vojo dire, ma questo brucia le mano! Odio. Mona! Però che ti, Palmira? Mi toco solo el manego del me moroso. Che sia vera. Va ben, noaltri impresari no gavemo mia forsa, savuto. Volemo i veci muradori che gh'era na olta, parché sti caso de robot i senta far casin. Del boom! Ma va via! Sentito! Tuto el giorno cusita! Rino, sentemo far casin, parché ne fasì laorar masa ore de fila. La maraia la sta cascando a tochi, varda! E adeso ve ribaltemo el cantier!